Moroche buna nagotebirie iga, inche nakoretire epinikini, eh, epi, epi, epi what? Epinikini, noroche? Naende inche na omonto nagotebia inche na omonto omwoge buna ondoche iga, iga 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 oreta amacheso, noroche iga echi chionsi chire magega, eh, kei ogete nki, kwansa ntagete inche nkoire. Gaki aye buna okonywa amaruga. Bono ekero ngosiba ekire ekiane what is what ekero omonto akora ekire ekiaye what is. Ningoa nonyare? Eh? Nonyare? Inche? Inche? Okonywa amaruga nonyare? Inche re baba. Buna ore omosingi iga. Inche negesiesie. Buna kwaerire iga. Inche noroche iga buna nde iga, ebagoteba ng'a mwili mdogo matendo makubwa. Aya aya tokonyara. Matendo makubwa. Ningoa tokonyara. E- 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 inche Mm. no- noroche noroche inche eh, inche chisabu ngwaka. Eh. Monto taiyo orarore. Noroche intwe abanto abanyerere, intwe nintwe abanto abaferi. Aye yaya tokonyara amarubo kagokoria. Ebinto togokora nebi Mobere tobwati. egasi Bono oranyare. egasi nchenuini. Aye yaya tokonyara. Abanto mbare baranyare lakini tari aye. Nkonya konyora habari, mbanya gogotebia. Ng'o ogontebia? Bono na- Gose na- nimaete, ng'aki omonto agontebia timaeti. Tonyoreti habari iga aria buna nakorete bitu. Yaya ninkoroche aye, bono korwa riiri nkare yarenge. Habari ya bitu toigweti. Na bono mbono, Igo- korwa igo- riiri emiaka eria. igo nko- igo- e- Gose ese- bado rogasaine konywa amarwa, esimba rogasaine koera. esimba ekoruma. Yaya, Inche buna chisimba ondoche. nchire chirarume lakini tari aye. Inche buna ondoche iga inche buna ing'etete etransformer. Aye aye gaki. Echui. Naende nembeche korwa abwo yakoirire. Eh, eh, Amagena nagotebi orabeke nagotebi mokungu nanaki nagotebi nanaki omobere omoke amatendo mpawa. Aye omonto nkororokana aro nokororoka. Tiga tiga aye tiga echongo eye. Bono inche buna nagotebi iga eh, roche buna buna igo oicho oichorete igo eh, ah bono inche inche nkogamba Egento nkeiyo aye inche orakore. nkogamba Aye, Gwachakire egento korora. gaki orakore Gwachakire gaki. koba omonto Omonwa omobe. obwate bosa. Timbwati mono. Omonwa obwate gento nkeiyo orakore. Timbwati Ase ninche mono. maete. Bono inki ogokwana? Mono tori gokora. Bo- omonwa Bono nkese obwate bosa. nkesete okoruga aa toende nkworokie. Inki Toende bono ong'orokie. inki inki bono to igwa Gento nkeiyo igwa orakore. kwanza kwanza kwang'inyoreria. Eh. Ebaga tokwenda amang'ana are are are, Eh. toende orore nkworokie. Toende. Toende nkworokie. Toende. Igo toende? Eh. Aki toende. Eh. Nakagana obokora ganchire toende. Toende orokie aki. Kirende torakore toende aye. Toende. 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 Toende aye. Aki toende. Gese gese toende. Inche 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 nechui toende gochia aye nkworokie. Oraba tokonyara rende. Aya gatu tungari gati. Oraba tonyara rende. Tungari gari gati kabere aa toende gochia aye. Oraba tonyara rende. Bono gaki nki ogokwana? Togokwanera Eh? tonyareti. Nki ng'aki bono? Tinagotebeti buna nakorete bitu? Gwakorete bitu? Bitu eh. Naye kwarenge? Gese ninche narenge. Naende riria nkare, bono iga kwanyure amaruko aye. Inche bado mpawa. Aye Eh? mpawa aye. Omogaka buna oroche Aye omogaka mpawa. omonene iga nabwo bagwetia amang'ana toende gochia. Toende gochia aye kei. Kwaroire kera ase bono igo okorora oko omobere gese na omobere bweka oroche. Kwaroire kera ase. Kwaroire kera ase. Toende gochia. Kwaroire ase amo ase. Onsi onsi oro paka.